Good morning, gamsogo norokno ani channel naitong mani bagai balakhina hambai kobo khai ang mui frei bosok paisa mani ya bokong na kain khata kain mani kam kam waisa kholi chakha te kisa lokhai sa sa nai kai manang school thangka tini khang khai school has ma thanglia tam kai chini mothani khoroksa borok thikya tini hamya balok jaga bo tini mia sari ko thikya kai tini to mothani borok ke jar ma thangjang nai ang to thangya ne thangnai kai butung no to narang nai kirei bila binmoy no phadi mani bo binmoy sel teblo butung khapo butung bo kisa kisa kongraing jak kai school ma thanglia thalia tongsin ne thanglia daro ni ke asiri no nok ro kisa porska thaiba jaisu clean nok pharia ko nok ro ki paisine ne nok saka mai che ko phungne butung cha ko agi kheto school khai mang sama khabi ngi tin school ma thangli ka ba porska khaisine to tina ne porska khaito ba tina nai tong da dok brush maliye pencil ba sema gulukso jai hok guluk jakan paibela hena chomai kalange tabuk di chomai dege na kisa di budilin masu salsampan bat koraya kai tabu di chomai kabaye di chomba khai butung no kisa bai masal ganai butung no maisa ba kise ang di suya ko se masa sene wasana ngena rong nai tong dia ni blok no di chomai ka bakha tabang butung no maisa ganai butung no machari rikana tabo ani hena tangkhana bo yak munam jagi tongkha thasing guluk khalangmani ebere miring mani butung jesa batango gebono machar baye machar baye sidi sunani di subaya ko cha sinai cha baye hena puchina nor naitung di Isui pekya, isui, oh mai rok sai pekya, mai sa bayi, henap kucina.
brush by fumani angjaglia let jagai wasana yak by seri tongsu ari sumani riketo di pula tumana chance kami sigas jo sithama kya okay taboro na ji ko yak by seri tongsa brush by sangjai let jago wasana yak by yesa sangjai ko wasana lukla seri suta kai lukla ya ko ya let jongma ya samong tongna tem se samong tong ko bangma mai chongna nangana abon bagi dokhang athar doi ribekya tabo aro kesarmani kisa thoja kesarmani yak basu pulungka ba kesar sinani bile abono kisa ri kisina oi tabo kaham bo hoi risina ta komani pore kisa satsaga thangnya gena chhatro to kran sor muthungi tongkha friends roknor ka semiang tokana tamni sor muthungi tongkha kenai jita boro ang plastik balti kasana oi sor muthungi oro kupsinai o basi mai khinai hausan baling gobno kisa bulam khai mana na te bisi bulam kotor hangka bangla kisa ujun mane mairum kusanna mote kebono kisa ujun ke fugun naganai fungmani pore sero o balting no khasinai te aro khawoi digra be khawoi aro mairum dakha ka yang te fen charbo dukai ngo kata maini mai oro torkha bai gunda khabeng uri thanga mai kaham na torgo mane poriskar nata angkhai ringyar be gam tin ma khayo angkhai ringyang kai norok bo amte technique nai beno friends ro norok bo try khai ni di amte iko mairum nai di kaham no kaham ka niklayo norok nai tundi tada khai like khai di comment share khai di ani o technique no norok cha cha tabuk khai mai rok khibe kya mai rok khiba ye yakoba ye tukui musue kisa rokoga na butung bai bin bai khe jo perbe chi thangjak ba rest gre bo khai ngwa ja kai kisa rokona ni tongma se nokha kosom na di wati se wa jaw na tabuk gedi maro jaw nai tabuk kunu rest gre khe tin leng suka samuk tang suka belai narang nai tong sidia ka do ani blog no jaja khai ke subscribe khai dita 자주 그냥 또 가길라 오케이 아무도 저버저스 개미야 그래 그러니까 너랑 자주 가니까 봐 subscribe 해주겠어 like 로 해야 돼 Horlicks, Comfort, Dettol 어머니 봉수 땀 뻑똥크 땀 승크모 하지마 무티시 말리 야본 봉 땀 나니까 그 자꾸 뭐라도 가 자고나 턱자고 판떡 하나부터 있잖아요 뭐 그 토마토 그라 알루 베르마 그 망스 떡바한 기사도 표요 그렇게 망스 소나 보이래 이렇게 좀 traditional 하신 거 그거 오케이 Cintabu, aku sanggup, orli macam itu lagi. Okay, norok no, joto no, hai no hai, tesa. Bye, good night.